Manipuri Wari Pambi channel tabiriba pumnamaku amu hanna taram nokchari ngasi amuk mamangda sandokchakraba sau laobi nupi amabu tehanba hairiba William Shakespeare gi wari masa asigi ani suba saruk miyamda amuk lamthokchari masi amuk taminarasi. Patriciona hairai ket sauganu ai saugani sauraba Catherine na kumai aina mafam asida hek lainingliba makai nangsu mafam asida laiba tai asi hairaga mahakna luhongbadugi lakliba miyamsing aduda onsilaga hairai ikai khumnajariba sing aikoi saklen chaminanabgidamak lengsinbirasi aduga makha tarai aina khanjabada nupana hairakpa mathong huktaba wafamsingda aikoi nupina athingba thambagi thauna yaudragadi nupi amabu nupana laina apangba sibiba yai maduda Patriciona hairai ket nangi yathangda makoi singse loina saklen chaba chatkani asi hairaga mahakna miyamda khangon onsilaga hairai chalu mayam chatpiu pumnamak chatpiu aigi nupina haibado induna chatpiu adubu aigi masak matau fajarabi ketti aiga loinana chatlagani aikhoidi chaba yauraroi ai isamagna aigi nupigi mapu oigani ketto karimata tauba ngamkhidre mahakna thokliba singado karino haibado khangdringaigi mamangda mahak masamak Patricioga loinana magi yumda chatnanaba sagol tongduna lairamle sagol tongduna satpa khongchatto yamna sokthanigai oiba khongchat ama oikhi maramdi Patriciona khongchat adugi damak khwaidigi fattaba lambi khalami aduga makhoigi sagolsing adusu yamna ahal oiraba amadi mayang kanglaba ngakta oirami makhoina angambasing ama kumthabada Catherine gi sagolado laikho marakta turami aduga Catherine su sagoldagi ontharami Patriciona magi nupiado haugatnaba mateng pangbibagi mahutta sagolado magi manayaduna tuhanbani haiduna mahakpu phuba saiba hauраklami Catherine na phuribado toknanaba mapuroibado singthokpa honarami asumna khanna sainaba law khongba thokpaduda ngaihaktangdi langba amadi sanainaba thoklami Patriciona khanglaw laurami Catherine na magi mayokta marai yelami minayaduna phubidananaba haija chachaba tawduna kap laurami adudagi makhoina khara ingtharakpa matam adudadi makhoigi sagol singado loina senthoklamle mamai thangda minayaduna sagol singado phajillure khongchatto amuk haure Catherine do masado pumchok chokthare karimata saraktabana puklambana su loire seliba phijol singaduna laikhomna pumtai taire phibam asida mahakna magi mapuroibagi yumduda thunglare matam asida mahak angauba nupa amada luhongle haibado tarang na khanglakle aduga magi khudong thibado haujik phawbu su loidri maramdi minai sing aduna makhoibu taram no oksage hek thorakpada Patriciona makhoibu sap tawduna law khongduna tanba horakle handaksu Catherine na mangonda kharadang tapthananaba amadi minai sing adubu saibidananaba themlammi numidangi saklen chananaba makhal mathelgi sa ensang pusilaklami adubu Patriciona ensang khudingmak hautre haiduna wakalami mahakna murum sonduna yensang khudingmak ningthijana thongdre kahalle sabada matik chadre haiduna asauba phongdoklami Catherine nadi sa ensang singaduda soiba amata leiramde haina khalami aduga mahaksu sak lambana loire adubu Patriciona makoi singado sabada matik saba yensang amata oidre haiduna mabu sahalamde mahakna hairami natte makoi singase amata chaba yaroi charuragadi mabu soidana nahangani asi hairaga mahakna laimaidi yensang singado haidoklami Catherine do pumchok chokthare kamning taure potharage haiduna phamungda sangba matam adu fauba mahak pothaba fangdre phamung ka aduda leiriba khudingmak thampham soire afaba amata yaudre phamungdumak magi nupina tumbada matik chade haiduna taru na thariba monpak phidakto hugatlaga langthokre
Ahing supa lau khongduna khudingmakto fatte matik chade haiduna wakatle. Mana lau khongba taubaduda ahing supa Catherine do tumba yadre. Mahakna khangjadaba amadi Patriciona mase pumnamak tauribase mangonda yauriba sau sau lauba amadi sauganba matawado anghananarabani haibasini. Mahakna magi nupida uninglibadi matam pumnamakta saudunata laiba amadi saigan khotkanba kanagumba nupa natraga nupi amaga laiminabasi kayagi matik awaba nungaitaba oibage haibaduni. Catherine mase khanglaklaba matamda mahakna magi sajatto sumthokcharakani haibasini. Adubu haujingmakidi Catherine do asuki matik mathwai nungairamde. Mathangi numitasu Patricio do magi sajattuda ahongba amata lairamde. Magi nupidudadi matam pumnamakta tapna ingna ngangani adubu mana hek ngamba makhai atai atopa hiramdadi Catherine gi khudong chadaba kaya thogangani. Matam asida Catherine do asuki matik mabuk lame aduna minai amada magi sanaba khara pubirau haijarami. Adubu minai aduna sananaba sinjak khara purakpaduda Patriciona mangonda sai thangle. Aduga magi mapu oiriba masamaki yathang yaudana magi nupigi karigumba amatasu purakpa yaroi haina saire. Catherine na sauna hanglai. Mahakna aibu luhonglibase aibu sara helananaba hongibara. Aigi ipagi thonganda leplaba sakniba khudingmak mabuk thanna pijaba ngaktani. Punsida mingonda niba hijaraktaba ai ase sadaba amadi tumdaba haibado oihanbire. Magi lau khongbaduna aibu ahing supa tumhanbidre. Aduga aina khwaidagi sauninglibana mahakna tauriba pumnamakse mana aibu nungsibadagi tauribani haijabasu sari. Matam asimaktada Patricio masamakna chak yensang sa thongba hapa pukham mama pusilai aduga hairai nungsirabi Cat nang kamdauri yengu aina nangi nungainanabgidamak kayada khanbage haibado ai isamakna nangidamakta pumnamakse thongduna puraklibani. Catherine na paukhum amata pirakte. Patriciona khangai hairai aibu karimata thagattaba thagat wahai ama phawa nangi nachindagi thoraktaba aina thongba chinjakse nang pamde hairibra asi hairaga mahakna minai aduda sananaba chinjakto puthokhinanaba yathang taurami. Sadabana sontharaba amadi mabuk lamana loiraba Catherine na pakhatna hairai nate mado adum leijasanu. Patriciona hairai kanagumba natraga kanagumbi amana kanagumba amagi taubiba thabakkidamakta khajiktang oirabasu thagatpifam thokpani. Aina nangidamakta thongliba chak ensang sigidamakta mase sadringaida nangna aibu khajiktang oirabasu thagatkadabani. Catherine na yamna sokthana hairai aina adombu thagatchari sar. Madudada Patriciona mahakna chak ensangdo chabado yarami. Adubu kharadang chaba hogalakpada mahak chap chana chare mabuk thalamani puthokro chalo haiduna minai amada Patriciona yathang taurami. Minai aduna khudingmak puthokre. Catherine do puk thalaude adubu upai leikhidre. Adudagi Patriciona Catherine gi damakta phirol khara tuhananaba furit tuba ama kaurunaba mi thare. Furit tubaduna Catherine da fajaraba tupi ama ulami. Patriciona khanglau laurai masibu karamba tupino asuk pikpa masidi angang macha amagi tupini lao aikhoi khara sawu tupi ama leirusi. Pai leitraba Catherine na laurai ai asawu tupi pamde masimak mata masida yamna chanariba tupi amani. Singlemlaba nupa singna masi hauzik yamna umnaribani. Patriciona khumlai nangna mong hadaba puksen taplaba matamda ama hek lairaga loire haujikidi to'o mase pikmalli. Catherine do saugalai aduga hairai aina khanbada aingonda wa ngangbagi ayabado laifam thoi aduga ngangningba matamdasu ai wa nganggadabani. Mahakna khangau lau khalaklaga makha tarai ai angang natre aingonda sumna lichat chatpa yaroi. Atopa misingna aina haibada yamna pungning changna tabi
nang aina haibase taningdragasu nana kongdo mensillu. Patriciona mana hairibaduda thoina pungning sangsindana hairei, ket nangna hairiba pumnamakto sumni, tupi asimak sizinaba yagadaba tupi natte, nangna tupi ase pamde hairibasigidamak aina nangbu asuki matik nungsijai. Catherine duna khumai, nangna aibu nungsibiba natraga nungsibidaba ai khangde, ai tupi se pame, aina mase soidana laugani. Patriciona hairei, furit tuba nupa tupi sa pukro chalu, aikoi mase pamdre. Makata na mahakna mu hairei, haujik aikoi senaba fizol se amuk yenglasi. Asi hairaga mahakna fizol ado paikhatlaga kopsinna yengi. O kayada hongkraba phina turiba fizol do male masida haire hairiba puri tuba nangna masibu mi amana setkadaba fizol ni karamna hairibano. Amaronda nangna phi asisu asuki matik soina kakthatle madudi fizol ase pumsoi soihalle. Catherine hairei, asuk phajana tuba fizol amata ai amukta ukhidri, aina mase hiram khudingmakta thagatli. Adubu Patriciona mana ngangba wado taramde, aduga phuri tuba nupa aduda mado puthokro hairami. Adubu lanai oinadi magi minaida fizol dusu aduga tupi dusu Catherine gi dam thamjinna naba lon hairami. Aduga mahagna Catherine da hairei, fare ket aikoi na seliba asigumba lairabagi fizol asida aikoi nangi pabagi yumda chatpatai. Mahagna minai sing aduda sagol do puraknanaba yathang taurami, aduga masi masu hairami, madudi ayuki pung 8 tabada mangairi. Aduna Catherine gi mapagi yum yaubada nungthilgi saklen saba nanglugani. Adubu tasengbadi matam ado numidang wairamgi pung 2 taba matamni. Catherine na mado mangonda hairami. Catherine na mangonda tapna hairei, aikoina pabagi yum thungdringai mamangda numidangi saklen sabgi matam oikragani. Patriciona karan taurei, ket aina haiba khudingmakta nangna maraida yeli, fare ai ngasidi salaroi, adubu aina satpa matamdadi oiningba matam oisanu ai satkani. Mathangi numita Catherine do para phabagum taure, mahak amuk hanna satpagi matam madugi matangda Patricioga marai yetnadre. Mapagi mayumgi damak makhoi sagol tongduna khongsanba horakle. Matam khara salaba matungda makhoi sagoldagi kumthare aduga ngaihak pothanaba thaurang taure. Numit ado yamna fazaba ayukni, numina iranglangna thokli, aduga atiya ado laisin amata thangde. Patriciona hairei, tha se ngasidi kayada fazana thokliba. Catherine na ngakna hairei, tha haiba masidi numitni, haujik thabal phaba matam natte nungthilni. Patriciona amuk hana hairei, aina hairibasini haujik thana suki matik langna thokli. Catherine na ipang pangna anam kanna hairei, aina khangduna hairibasini thoklibase numitni tha natte. Patriciona hairei, haujik imana pokpa macha ama haibadi ai isamangna sakhi thamduna wasa ibasini thoklibase tha oiba natraga thawan misa oiba yai. Oiningba oisanu aina pamjaba ama oigadabani, aina nakhoigi pabagi yumna chatringai mamangda mado ama oigadabani. Catherine thawai wana mathanata khalai, aina nupa ase kaidongnungda su pelhanba ngamlaroi. Aduna mahagna Patricioda hairei, nangna pamba matung inna thara numitla oheningba ama oihallo, aikoi salasi ai nanga marai yetnaba ngamgadaba natre. Patriciona amuk hana hairei, aina hairibasini thoklibase thani numit natte. Upai leitraduna Catherine na paukhom pirei, hoi hoi thoklibase thani. Patriciona amuk hana hairei, adu oiragadi nang minamba ngangle thoklibase numitni. Catherine na ningba kaina hairei, hoi aisu yare mase numitni, nangna haiba pumnamakta ai yare. Matam asimaktada ahal oiraba nupa ama lambi aduda laklami. Patriciona Catherine gi nauna haiba inbagi mawong ado sangyeng taurage haiduna ahal oiraba nupa aduda hairei, khuramjari puksel taplaba nupi. Aduga Catherine da mahakna khangon onsillaga hai, nungsirabi Ket
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯠꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯀꯦꯠ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯣꯝꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯒꯗꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯠ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯌꯩꯁꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯖꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯕꯤꯁꯦꯟꯇꯤꯌꯣ ꯀꯧꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯗꯨꯋꯥꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯨꯁꯦꯟꯇꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯕꯤꯌꯥꯟꯀꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯎꯅꯒꯦ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯦ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯣꯗꯤ ꯕꯤꯌꯥꯟꯀꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯕꯤꯌꯥꯟꯀꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯨꯒꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯊꯔꯤꯟꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯅꯍꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅೋ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯂꯨꯁꯦꯟꯇꯤꯌꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯇꯞꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯨꯁꯦꯟꯇꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯕꯤꯌꯥꯟꯀꯥꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯀꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯅ ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯂꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯆꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯕꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯣꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯞ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯍꯣꯔꯇꯦꯟꯁꯤꯌꯣꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯗꯣꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ
masigumba paukhum masimakti aidi khangba ngamloida asi hairaga magi minai aduda onsillaga hairei chalo aigi nupi da hayu aina mahakpu mafam asida laknaba yathang tawrai hayu Hortensiona marak thalai kari paukhum lakadage haibado aidi hanana khangleda Patriciona mangonda hangi kari paukhum lakani haina adomna khanbibage mahakna khumlai sulak lakloi wafam ase haiba loiboi loidaboi tauri Catherine gi mapabung duna ngakpaga loinana khanglau laurai Catherine lakle mana masanupi duda ngaktuna yengli yengbada ure magi lichat aduda asauba athakpa mawong amata yaude yamna singlemi mahakna magi mapuroibagi manakta mong hadana sanglaklaga konjel tapna nolukna hairei kari takpi gadabano aibu kaubibabu Patriciona hairei nangi nanau nupi duga Hortensiogi nupi aduga kadaida lehowi Catherine khumai makhoi mainakta phamlaga wari watai sanawi chalo makhoi animak sida purau Patriciona hairei Catherine khudakta makhoi bu kauba chatki Lutensiona laurai angakpani Hortensio su adu mangai wafam aduda mahak yare angakpani loina hainare Patriciona momon noklaga hairei masina taklibadi ing tappa nungsiba amasung nungaiba punsi haibani samna hairabada masina takli harau tayamba amadi nungsiba mahakna makhata na hairei ngaihaktanga ngaibikho mahak haujik kayagi matik haiba illabage haibadugi khudam kharasu yengkisi Catherine do yamna thuna nupi ani do puraga laklami Patriciona mangonda hairei Catherine nangna upiba tupi do pakchaba wale madu lauthoklaga hundokro Catherine khudakta tupi do lauthoklaga laimai do hundoklami Bianca amasung Hortensiogi nupi ani aduna mangonda ngaktuna yenglami aduga hairei karino isena tawbiribadubo asigumba mathong huktaba mawongda nupana haiduna aikoina hekta ingadaba natte Patriciona hairei Catherine apangbi asigumba nupi singda mawa mapuroiba singi mafamda nupina karamba lisa chatkadage haibado khara takpiramu khudingmak pungak nghaladuna Catherine asuki matik singna yumgi nupi ama oina tawgadaba ithaussing amadi nupada chatkadaba lichat sajat marik sumna nupi singaduda takli mahaki wangang ado loiraba matungda Patriciona mabu nungsina amadi sauthokchana konbirami aduga mayamda hairei yengu ngasidi tasengba nupigi saktam ama ure atopa singaduna murum soli mahakna sau laobi nupi amabu tehan khare haujikti Catherine bu sau laobi nupi haina kaudre mahak thaujal haibi minungsi saubi amadi mathau masak khangbi nupi ama oikre Patriciona yamna sauthokchana amadi nungaina magi nungsijarabi Kate ka loinana ing taplaba punsi ama lenba phangjare